Setiap umat Islam di dunia memiliki impian dapat menjalankan ibadah haji ke Tanah Suci Makkah. Untuk menjalankan rukun Islam yang kelima dan melakukan ibadah di depan Ka'bah sekaligus dapat tilas dan wisata religi kehidupan Nabi pada zaman dahulu. Momen yang diimpikan umat Islam salah satunya yaitu ingin menyentuh Ka'bah serta mencium batu Hajar Aswad. Karena selain wangi, batu berwarna hitam tersebut juga menjadi sunnah saat seorang Muslim bisa menciumnya. Namun dibutuhkan kesabaran dan perjuangan untuk mencium batu yang diriwayatkan berasal dari surga tersebut. Karena banyak orang yang berebut bisa mencium batu yang letaknya berada di salah satu sisi Ka'bah. Di kota Palopo, Provinsi Sulawesi Selatan, tidak lama lagi akan hadir replika atau miniatur Ka'bah. Pemerintah kota Palopo melalui Dinas PUPR tengah membangun replika atau miniatur Ka'bah di halaman Masjid Agung Palopo. Anggaran APBD Palopo 2021 digelontorkan sebesar 6 miliar untuk pembangunan miniatur Ka'bah tersebut. Usai salat Jumat 26 November 2021, Wali Kota Palopo HM Judas Amir meninjau pembangunan miniatur Ka'bah yang progresnya sudah mencapai 85%. Judas Amir menyebut miniatur Ka'bah yang dibangun dalam kompleks Masjid Agung Palopo nantinya bisa dijadikan destinasi wisata religi di wilayah Luraya, khususnya di Kota Palopo. Pembangunan miniatur Ka'bah akan dilengkapi replika tempat sa'i, termasuk aula serbaguna berlantai dua. Judas Amir berharap miniatur Ka'bah memiliki manfaat untuk warga. Salah satu manfaatnya miniatur Ka'bah bisa diperuntukkan bagi pelaksanaan manasik haji. Membangun miniatur Ka'bah di Masjid Agung Palopo adalah impian lama Wali Kota Palopo HM Judas Amir saat maju mencalonkan diri sebagai calon wali kota pada Pilkada 2013 lalu. Judas Amir dalam kampanyenya berjanji akan membangun miniatur Ka'bah di Kota Palopo sebagai simbol Palopo kota religi. Dan janji tersebut telah ditunaikan Judas Amir, sisa menunggu rampungnya pembangunan miniatur Ka'bah. Haswan Hasanuddin, wartawan Surya TV, melaporkan dari Kota Palopo, Provinsi Sulawesi Selatan.